Well, tógach sa bhliain 2009 agus is Dogs Trust an ionad tarthála is mó in éireann le haidh Madrí. Tá níos mó ná 3,500 Madrí tar éis teacht tríd ar doirse, agus tá méid leir faoi Madrí agus Crillán, bhí na gcónaí go leor Crillán an gcuin caiig mé rá. Agus is an aimimetá gcuine ná teach agus clán nua a áil dóibh go léir. Comá le sin tá méid a gobar le 274 tréadlíana ar fud na tíre, so tá scéim a gcuin agus is féidir le daoine atá díostathe go fad tarma nó atá ar finsin a madra a áil náidrethe ar costas €20 agus íocan Dogs Trust an cuid eile don bille. Comá le sin aibríonn trúr doing mar ifigig idicus, aibríonn mise dear has na héireann, so mar sin Port Lariga, Tibridáran, Kilkennig, Caherlock agus Loch Garman. So de gná frasliam ar na bhain scoilne gach lá I deantal am a gábhadrí, saibh agus Conán, tá siad cóglóirte is mion sneus ar iad agus tá siad trénáilta trí gréilge comach, haid mérá. Agus déanam cearlanna séran asca lena daltaí agus tána cearlanna seo bunathe ar gachrád a bhaineann le Madrí, so mar hampla cadíd na rudaí atá ag teastáil chun Madrí a chumad sás agus sláán túil, cad é an costas a bhaineann le Madrí, tá si costas go leor caiig mé rá, agus comá le sin déanam cearlan an jazz a bhaineann le sábháilteacht, so conas a cumadan tú féin sláán agus Madrí mór hímpel ort ar an shráid agus comá le sin I do bhaile féin. Agus an teirigh bíam ag déanamh na cearlanna seo I leabhar linne agus I campí saoirigh agus le grúpaí eile. Agus tá gachrod féar nasca comá agus féin na páistí chastas jazz agus sticéir ag dul bhaile agus caiimméar go bhfuinm ansalt as an post agus is even na páistí na Madrí, hín si gcónaí gur na Madrí a eáil, agus í de cuimilt cínta. Bhís gona sin rá leat is even na páistí go háirthe chalíní ceapan sé Madrí nach sin féar nach bhfuil? Oh, tá sé, agus fecinn siad Madrí ar an shráid agus ceapan siad go bhfuil gach ceann, có jazz agus có cardúil agus caiig mé ar well, smuoinnig frí de bhúntóir an bheith de bhúntóir sásta leat agus tusaigh scríomh le marca ar mór ar an malas a scoil ní bheith. So cáid bheith cuairmach le Madrí comá, is féidir le bheith an cardúil ach orintanta is féidir le bheith crosta nó tain nó rud ag an mar sinnta, so I gcónaí caiigh tú ceist a chur ar an únéir rih ré sin an rud is táchtaí a dhearm le an mar fad ceap me gcónaí chuann tú ceist ar an únéir agus muna bhfuil éon únéir I láthair ná chuir de lámh ar an Madra. Sin an tábhachtta do páistí ach go háirthe. Deirdre cábhaidh sibh site go dtíach a maiile a clé agus céimhéid Madra a bhína goibh de go ná? Well, tá mé díreach las muid de bheonglas I maiile clia agus tá sé an éasca teacht oran. Tógan tú an cúigú bailach amach ón mótar bhealach chuige, fanan tú salána I dro dura agus tá buidne ar an céad cas ar chlé agus fecinn tú forganmh mór buí os de chóir, so tá sé anéis go teacht aran. De an ná bíon idir céad seasca go dtí céad ochtú Madrí agus Crillán a gcuin ag éon am amháin. Tá an tá aran go bhfuil anad all in nniu aimimseirthe a gcuin I bheonglas agus femid ceirh líon de is I mí na saona. So bheith sé sin forfa. Agus tagan na cuid is mó dos na Madrí ó na póní Madrí ar fud na tíre. So ar dús nuair tagan si chuin caiith si dulgadí ar tréadlia. Tá tréadlia ag Oberlin go lán aimimseirthe agus caiith na Madrí freistalár hí chun áil amach an bhfuil siad tain, an bhfuil éon rud bhriste agus caiig siad na vaccínathe ar fad a áil. So de ná bhíonn si leis an tréad lia ar feig sús go dtí caiicíise.
In dhéag sin búlann sí len ar umprí madrí, so caig siise obair amach cén sais person atá ag an madra mar tá gach madra éagsúil, so mar hampla caig sí obair amach an bhfuil an madra seo sása a bheith le madrí eile, nó anbhí eile, nó páistí agus cén íos a cóir go bheith na páistí, mar caig an madra bheith arúnach don clán nua. Agus comá le sin tá caisláán cuileán a gin is áit an jazz agus de gná bhín suscadí seachtó cuileán a gin ag é am amháin. Agus samdig tucht ar an irid sin madri atá ag umpers na póní gohfuil méid ag tógáil part nua the Dogs Trust, so beag part mór nua a gin le hain madri atá ag teach ó na póní agus atá ag umper agus na cuileán comá, so. Yeah, just vís kind of rá sin that it's just afraid that the rá down fever on the young loss. Dúirtú tá si ag fáil park mór an bhfuil? Tá onad mór a gcuin of young glass agus tá gá park in a mór taobh hir den áit agus té na madri amach ar siúlóid san áit seo ach is é an aimetá a gcuin ná onad nua a hógáil beidir a gurcaig agus táid a gobar ar sin mar dúirt méid tá an irid sin madri ag dolas jacks na póní go bhfuil gáil a Dogs Trust eile ceapan. An féidir arádum an bhain siomh muoinú an stát agus an míon sibh ag bra ar agad an bubble? Well, ní aimid pingin ar bith ón stáit, so mar sin táid ag brach a thomláin ar agad ón phobal ach caig mé rá go bhfuil daoine fós anflathúil ar fad agus sin cén fá go bhfuil mid an an irid sin madri a thógáil isteach agus bhíon féle deas a goin gach saoire chun gurb míle a rá len ar tacadóí agus bhíon se sin an deas comá mar caig de gurb míle a rá agus tagan daoine a rais le madri a fuairsiad ó Dogs Trust agus búlmid na céile agus bhín cúpla jóra ann but bhín se an deas ar fad ach mar dúirt méid ag brach a thomláin ar an pobl agus tá méid fuir buíoch asú. Sin go híntaach, yeah. Níl is a go mar lei tú ach bhí alt ar de journal.í an sívidirín sin ó Marina Fiddler ó Madra an agriacht Tharhall Madri san iarthar gan amara ceapan bhí sé an talt scríomh a rinne seachtainna agus go Jevan Ryan beagnach sé cé daoine ar Facebook tá spáinan sé an grá tá go leir daoine Dhubhda agus tá madra gin sa bhaile patch agus formar ó inionad Tharhall Madri in iarthar chorcaí West Cork Animal Rescue Centre ní sangar an malana there is Petamore son of warmer bhí sé ar Altramus Hoag ban i Gorcaig tá sé gobar do an cap Evelyn an chorm dó an míon bhór madra go léir san éad I bhhiunglas ná an míon cuide cuair Altramus commáid is good. Well, caig mé rá léig mé an alt ó Marina agus bhí sé anhimúil ar fad agus is cuntas crin bhín glór ag obair ag buint leis an bost seo aon post a bhfuin le madri caig mé rá bhín an obair díon salach agus uanta bhrisin sé de chrí ach déon tú gach rud is féidir le dhéanamh le haid na madri agus fiú coníon ar bhana stóí I Dogs Trust cóin si díreach an aice leis na madri so caig dú bheith an hóca lo ar fad agus tá hart ar dahad oibrithe a gcuin san onid agus mar sin táid rilí ag bra ar oibrithe Jonach a hagan isteach mar le céad seasca madri bín si dul I géirí dul amach ar hiúlóid caiigh tú I glanna sús na dhéag agus mar sin de so bín golóir obair ag buint. Now tá an ceart a got is even lin madri sa tír seo ach ag deire an lei caiigh mé rá gur gaithigh daoine bheith freigrach as an cinenne a dhéanamh madra a áil sa chédul sios mar bhín siad anglóta ar dlús ach fásan siad sús agus ní dóiglam go bhfuil daoine rilí ag smaoinmh faoin irid sin obair a bhhuiine le madri agus sin cén fá go bhfuil míad ag eáil 8,000 madri ag dolas jacks na póní ar fud na tír gach ile bhliain
bín ara ag teastáil, bín am ag teastáil, caiith tú tréáil a dhéanamh, cad bhfuil tú chuna dhéanamh leis an madra agus tú ag dul ar léitheanta sire. So just tá an umrach a cuileán sa tír seo caiig mé ará, so bhálam go méid daoine sása iad a áil náidrethe. Agus sin céim fá mar dúirt mé tá mid ag feicáil an irid sin Madri atá ag umper is Jacks na Pónaí, agus sin céim fá bhfuil mid ag tógáil páirt nua I Dogs Trust le haid na Madri seo, agus comát le sin tá cuileán a gcuin atá ag dul amach ar Altramas. So tagan cuileán is Jack orintanta agus ní bhíon an spás a gcuin, tá mid really free rú ag deire an lei. So tá na cuileán seo ag dul amach ar Altramas agus is scéim nua é. So beidir cuileán a bháin agat, nó suscadí 8 cuileán, agus beidir go méid na cuileán agat ar feadh 7 a bháin, nó suscadí 8 7 brahan sé ar a madra a bhíon a gceist ach tá na daoine seo an hábhachtach dúin agus sin cin fá gohfuil mid in ann an irid sin cuileán a thógáil is Jack, mar níl mid a géirí iad a ágáil na Pónaí. Nor bhí mé san ócáil I Wolverhampton is asan a deflín ó hen inis agus a ríis thóg mé Madri amach ag siúlón únad a thárthall Madri an sin, Tá seanna jazz Beiidir, well tá mána gráthach fhí láthair ach Beiidir tá gom chun é dhéanamh am an Beiidir sa fád tearmach ach níl fhí láthair. Is prálam é ag tuairt tá seanna jazz chun Madri a thógáil amach ach chunéir na rá tá Madra ag mo hisismarthirí a patch agus tá I macóí le trí duine eile agus tá gá Madri sa teach sin a gcuin so tá tá a chunéir na rá bíon an cuid is mód an am tógan mé Madra mo hisismarthirí amach agus ní bhíon an tamagóm chun na beirt Madri eile a thógáil amach thógan an únair agus an duine eile iad amach sa bhí sé cearcaláirí Táart go bhfuil na daoine seo sása é sin I dhéanamh agus bhfuil an na Madri mar fart an clán sin an rud is hábhachtaí. A caiithim mé rá leis len ar oibrithe Jonach is féidir lo na uaireanta a fiocha. Caiigh siad lá a dhéanamh ar dús chun tréáil a dhéanamh is óga ar an Sahran, agus an sin is féidir lo a uaireanta féin a fiocha. So beidir, seachtain amháin níl an duine ná an teachtasteach ach ar feadh cúpla uair ar an Sahran, beidir seachtain eile go méid siad an ná an teachtasteach ar feadh lá. So brahan sé ar an duine agus an méid ama atá ag an duine. Just like fága lei an sin tá bhar sí vidrin an ó bhaid tá go leor ólas an chuid cóirla margheallar anmhethe just chun caint ag an nera caint le héistóirí Raidió an Lithe in maiile a clia cad é an príomh teachtracht nó teachtrachtaí a bhaid leat a chur amach ó Dogs Trust dogíní le Madri nó gan éras dogíní atá ag smaoine ar Madra nó Madri á Deirdre. Well, an rud is mó a dhearmid ná is pata ar feadh saoil é Madra níomháin don nullag agus sin an sais teachtrach is táchtaí a bhainean le Dogs Trust. Is féidir le Madri bheith mar fart úntacht an clán. I mean, tá bhí mise ag obair mar a bhúntar iarvan scoile mar hampla agus an lá fuair mé mo chéad bhadra saibh hí mé cótóca le hígur hosig mé ag déanamh obair Jonach agus an sin dog mé mo posthéin chun obair le Dogs Trust. So is féidir le Madri de héil ar fada ahrú, but just tuair aradóibh. Agus just bhálam cúpla focail rá faoin factus nua atá ar siúla gcuin agus ceoigh tú na sonraí go léir ar dogstrust.ie. Tá dlí nua ann a dearan bacóra go micrlis ag gach Madra in éan rih 2000 is a 6 So tá factus ar siúl a gcuin san anad gach luúin agus a gach mart is féidir leat crinú a dhéanamh agus fainn tú micrlis séir an asca le haid a Madra san anad agus tá mé de car an factus seo I bhaim mar fud na tíra ó mí man or a raig, so beg lista trade líana atá ag bhain parts a factus seo ar siomh dogstrust.ie.